Saudara. Ya, saudara. Ya. Sebelum acara beladon, sebelum acara kita memanda, baik kita beladon. Ada benar sekali, saudara. Nah, nang kaya itu, saudara. Terusakan, saudara. Mari, saudara. Silakan, saudara. Inilah bermain sayang. Bang Raja. Bunda. Bunda sayang. Hei. Seorang raja. Seorang raja, saudara. Seorang raja, saudara. Seorang raja, saudara. Seorang raja akan menggantikan kita. Mamanda dengan judul Alam Roh Baratib Baamal Fisabilillah. Selamat. Selamat menyaksikan. Baik. Hei! Alhamdulillah. Saudara, bila mana kita telah sampai di mana kita punya penjagaan, ada lebih baik kita memperkenalkan nama kalawan jabatan. Bagaimana, saudara? Silakan. Mana tuh? Di kerajaan Banjaran Sari ini, kataku serunduk-runduk, runduk-runduk gali baganku. Barang siapa berani menatap cahaya mataku, maka tunduk dan patuh terhadapku. Hei! Setelah harapan kedua memperkenalkan ngaran wan jabatan, ada lebih baik harapan satu jua. Boleh dangar, saudara. Hei! Muhammad Mahar tersebut aku apunya nama. Terpangkat sebagai harapan pertama di Kerajaan Banjaran Sari. Kataku humbayang samar. Samar hitam tampuknya manggis. Kataku urang nang sabar. Siang malam dipandang. Aku. Hei, mantap, saudara. Aku beisian senjata panah Arjuna. Kupanahakan ke langit, langit balah. Kupanahakan ke gunung, gunung runtuh. Kupanahakan ke laut, laut karing. Kupanahakan ke cacak. Kenapa, jar? Aku galianan. Bah. Akulah hayam lakinya di Kerajaan Banjaran Sari. Uk, uk, uk. Kenapa ikam? Ujar ikam tadi, harapan satu itu hayam jantannya, berarti aku ni hayam betinanya. Bujur kaya itu kah? Tasarah ikam aja sudah. Saudara. Heh. Sabantar atawa satumat lagi, seorang Perdana Menteri handak memeriksa gawian kita berdua. Mari, kita bersiap-siap, saudara. Silakan, saudara. Angkat, angkat. Tantawi Jauhari tersebut aku ampunya nama. Terpangkat sebagai seorang Perdana Menteri di Kerajaan Banjaran Sari ini. Sudah 20 tahun menjadi Perdana Menteri, kada pernah tergantikan. Karena itu kecakapanku wan tan. Aku diperintah Paduka. Harapan pertama antara kedua jua. Loyo, pengoler, ulang, balik. Siap. Harapan pertama antara kedua jua. Ampun maaf, Perdana Menteri. Mantap. Ikam tahulah, sini berdua. Kenapa tadi aku memadahakan loyo lawan pengoler ikam? Ingatlah pesan Paduka Maharaja di Banjar. Nggih. Jangan loyo, jangan pengoler. Terus bergerak, berjuang gelorakan rakyat. Itu tahulah ikam. Sidin tu Maharaja itu rancak turun ke bawah, melihati rakyat kita di Banjar. Ya. Amun sidin turun ke bawah, ikam berdua supan amun kada sampai turun ke bawah jua. Sebagai aparat harus terus bergerak turun ke bawah. Jadi ulun turun ke bawah sana. Nah, luput. Kada usah, kena. Kena maksudnya ulun, maksud ulun kena. Oh, inggih, kena. Main dulu. Inggih, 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 inggih. Siap. Supan gasan bupati. Inggih. Oh, kada pintar harapan tuh, jangan pintar jar. Masa perdana menterinya, Kada pintar. Perdana menterinya gagah, bungas, Inggih. pintar. Anak buahnya kada pintar jar. Supan aku. Wajar aja. Kenapa? Amun pian kada pintar jua, kaya apa kami? Harus pintar lah. Harus pintar pian. Eh, sudah. Banyak pandir buhan ikam nih. Setelah ikam kuperintah menyiapkan balai persidangan, atau sebagaimana? Ada lebih baik sampian memeriksa langsung masuk ke dalam. Oh, kalau kaya itu, buka lawangan besar 10 meter setengah. Aku hendak memasuki balai persidangan. Senang di seorang Perdana Menteri melihat ini kamu dua. Ampun maaf, Paduka. Ampun maaf, Perdana Menteri. Ulun ampun maaf. Kenapa? Kau tentang ada bom banar ini nah. Ampun maaf. Ih, ih. Kurang teliti ikam. Inggih. Ini turun naik nah. Pon turun naik. Ulun tadi itu kaya ulun apa? Hati seorang Perdana Menteri melihat. Nggih. Tes, tes. Nah, turun naik. Kenapa pian jangan ke atas? Anu, alien nih mengganggu. Nah. Nah. Pinggirakan. Pinggirakan. Laginya anu tampar alien. Nah. Sini. Pemaju. Harapan pertama kasih mic muka kepada angku punya diri. Apa artinya kau letakkan mandau bersilang dan besar di atas singgasana kerajaan? Itu menandakan bahwa kerajaan kita selalu siap menghadapi musuh, baik dari depan, belakang, kanan, kiwa, atas, bawah, ataupun penyelundup-penyelundup lainnya. Nang kaya itu kok, Perdana Menteri. Artinya siap siaga kita lah. Siap siaga. Nang kaya TNI jua, siap siaga. Siap. Wah, mantap, bagus. Karena kita Hah? Karena kita. Kita bisa. Babulik ikam. Terima kasih, Perdana Menteri. Dua. Aku Ampun maaf, Perdana Menteri. Sabalumnya ulun handak maunjuk ini. Soalnya alien mengganggu tarus. Cik, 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 cik. Cik. Aku handak betakun. Sound. Cik, cik, cik. Cik. Aku handak betakun ikam. Apa artinya engkau kerajaan itu gerbang? Itu artinya kerajaan kita makmur dari segi pangan, sandang, dan papan. Bagus. Ampun maaf, Perdana Menteri. Limbah aku himung lawan gawian ikam bedua, ada permintaankah yang handak kusampaikan lawan Paduka Sultan? Ampun maaf. Harapan pertama. Oh, belum. Ulun kada handak minta napa-napa. Cuman sebuting. Apa? Kaya apa supaya nyaman dalam perjalanan kami ini nah ke mana-mana. Itu aja. Misalnya dibarii kendaraan kah, dibarii sepeda kah, gitu nah. Sepeda, kada minta apa-apa, kada minta apa-apa. Itu minta jua ngarannya. Aja, kena aku sampaikan Paduka Sultan lah. Harapan kedua, handak minta apa ikam? Ampun maaf, Perdana Menteri. Permintaan ulun ni kada banyak pang. Tapi ulun ni dari tadi melihati ke sana nah. Timbul ulun handak baisian bini urang sini. Hush. Maapik-apik. Ikam amun handak bisi bini urang sini. Hah. Eh, hakun lah ikam besaing? Amunnya masalah kapintaran tadi menang pian pang lah. Nah, paham tuh sudah. Eh, bekalah ai ulun sudah. Aku dulu dapat urang sini hanyar ikam. Ya. Hati-hati ikam punya penjagaan. Aku handak menjemput Paduka Sultan. Ampun maaf, Perdana Menteri. Siap, aparat. Aparat, aparat. Setelah kita berada di pintu gerbang kerajaan. Bagaimana menurut pendapat Ayahanda Wajir? Ananda Sultan, lebih baik kita masuki balai persidangan. Oke. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Buka lawangan basar karena beta bersama staf kerajaan Banjaran Sari akan memasuki balai persidangan. Tersebut beta empunya nama Sultan Makbul Batuah yang memerintah di kerajaan Banjaran Sari. Apa benar begitu, Ayahanda Wajir? Sekali, Ananda Sultan. Hamba Mujibur Rahman, wajir Kerajaan Banjaran Sari. Terima kasih. Betalah yang memerintahkan, yang bertahta di singgasana kerajaan, yang bertahtakan Amas Intan Jamrud Nilam Baiduri. Apa benar sekali, Pamanda Mangkubumi? Ada benar sekali, Paduka Sultan. Hamba Erham Amin taat dan patuh pada titah Paduka Sultan. Betalah raja yang disegani lawan maupun kawan. Apa benar sekali, Perdana Menteri? Ada benar sekali, Paduka Sultan. Waalaikumsalam, langsung konsulting. Sekarang harapan pertama antara kedua juga. Daulat Paduka Sultan. Hati-hati kau punya penjagaan. Ayo. Hei. Layang terbang Narapati Umbak Sugara tersebut, aku punya nama terpangkat sebagai seorang panglima perang atau kepala pertanda di kerajaan Banjaran Sari. Hei! Kataku si Majan Kumbang, Majan Kumbang sainganku. Pangliris mundur salangkah, pantang mundur, pantang menyerah. Itu pang aku. Hei! Aku lihat bandara kibar-kibaran di atas tungku istana kerajaan. Ini pertanda Paduka Sultan akan melakukan persidangan di balai persidangan. Maka lebih baik aku akan memasuki balai persidangan. Hai! Harapan pertama antara kedua juga. Tuli! Eh, takajut ulun. Asli takajut. Kebiasaan. Basa. Harapan pertama antara kedua juga. Tuli pulang! Tuli pulang. Benar kada? Aku bakiau. Pabila? Nah, itu. Tadi. Itu kah? Basa. Harapan pertama antara kedua juga. Daulat. Wah, itu. Wah. Wah, telinga ikam tajam. Telinga tajam. Ada lunjur, luka, luka amun tajam. Oh, bagus. Itu bubuhan ikam artinya siap, siaga. Terima kasih. Menjaga kerajaan. Iya. Buka lawang 17 meter setengah. Aku akan masuk dalam persidangan. Buka! Kurang! 17 meter, buka! Mundur lagi! Lagi! Ngantuk! Paduka Sultan. Seorang panglima datang menghadap. Ada apa? Seorang perdana menteri. Menurut Paduka. Perang. Hamba juga tidak tahu. Hadir terlambat. Daulat Paduka. Perjalanan seorang panglima perang sangat jauh. Tumatan Banjarmasin menuju kerajaan di sini. Demikian Paduka Sultan. Kalau demikian, lebih bagus beristirahat. Daulat Paduka Sultan. Ananda Sultan, ini para pejabat sudah takumpul. Ya. Pian minta laporan dulu. Hanyar kita buka sidang. Demikian Paduka. Bagus. Nang kaya apa menurut pemikiran Ayahanda Wajir, kita memulai ini? Kaya ini Paduka ai. Ulun memberi laporan dulu nah. Bahwa pian ini diangkat jadi raja berdasarkan turun temurun. Jadi hukumnya pian banak ada raja, banak pian itu jadi raja. Nah, sekarang pian jadi raja. Ini sudah tuha, kada peingatan lagi raja kita nih. Jadi pian minta laporan dulu, hanyar buka sidang. Nih, takuni pulang. Mangkubumi kaya apa? Seorang Pamanda Mangkubumi. Nah, kaya apa selanjutnya menurut pemikiran Ayahanda Wajir? Pamanda Mangkubumi. Maaf ampun Baginda Sultan. Persediaan sandang, pangan, papan cukup gasan 9 bulan 9 hari Paduka Sultan. Demikian Paduka Sultan. Terima kasih. Alhamdulillah. Seorang Perdana Menteri, laporan ikam kulaporakan. Daulat Paduka Sultan. Untuk hal administrasi, hukum dan perundang-undangan sudah kita bereskan. Yang mungkin bertentangan dengan warga masyarakat Banjaransari sudah kita revisi sesuai dengan hukum yang berlaku di kerajaan. Supaya hukum kada terlalu memberatkan lawan warga jua. Nang itu Paduka Sultan laporan ulun. Terima kasih. Sekarang kepada kepala pertanda atau imam perang. Daulat Paduka. Laporan. Daulat. Seluruh pasukan sudah hamba siapkan berbagai penjuru matan hulu sampai hilir kerajaan untuk menjaga keadaan kerajaan menjadi aman, tentram, tertib, terkendali. Demikian Paduka Sultan. Bersemangat banar pian nih. Sangat bersemangat. Tamakan halilipan ikam nih ibaratnya. Tamakan kerang. Anu Paduka ai, bini pian pang takuni. Iya, itu pang Perdana Menteri ai nah. Apa namanya? Ayahanda Wajir. Daulat Paduka. Hamba-hamba disuruh kembali lagi ke tempat. Ya, dipersilakan. Terima kasih Paduka. Kepada permaisuriku nang cantik jelita, murah pambarian, Ayo, apa kahandak? Rumbayang bulan, nang apa kahandak ikam? Ulun ni kadada handak apa-apa pang, Kanda Paduka Sultan. Sudah cukup, alhamdulillah, tentram, damai kerajaan kita nih. Syukur alhamdulillah demikian. Sadang ai pian memuja-muja kerajaan sebagai gembira pian toh. Demikian, kita akan memuja-muja kerajaan Banjaransari. Inilah main Ayahanda Wajir. Lanjutakan. Raja manjadi Mantap pian suara. Alhamdulillah. Ini pian ni rame banar sudah. Takuni pang harapan tuh. Suruh menyanyi jua. Sekarang untuk lebih meramaikan acara kerajaan Banjarsari, pada harapan pertama antara kedua juga. Sekarang lebih meramaikan, dipersilakan. Boleh dangar. Ampunlah tuanku, ampunlah nyala tuanku. Ai muda labastari, ai muda labastari. Dangan sabanar jua, dangan sabanarnya jua. Ai hamba labastari, ai hamba labastari. Cukup, Paduka Sultan. Terima kasih. Sekarang hati-hati kau punya penjagaan. Daulat, Paduka Sultan. Hadang dulu, Kakanda Sultan. Sebelum memulai sidang ni, hadangi dulu. Hadam lawan Inang kadada kelihatan nah mulai tadi. Kita hadangi dulu Hadam lawan Inang. Bujur jua, kita hadangi bujur-bujur. Oh, penonton. Assalamualaikum. Guringan kah? Oi, penonton. Tapi bedirian. Guring bediri kah? Oi, penonton. Mic, mic-nya aja kada keluar ya. Mic-nya, mic-nya. Cek, cek. Olah. Kedengaran ya kalau? Ada aja. Ganal-ganal. Apa nang ganal-ganal? Ganal-ganal batang pekat. Jangan kada ingat diikat. Parkanalakan, ngaran ulun Utuh Medat. Di sini ulun terpangkat sebagai hadam di Kerajaan Banjaransari. Tadinya ulun bedua, penonton ai, lawan bini ulun. Tapi kadada cungul-cungul. Umanya. Umanya. Sayang. Bebeb. Ayo, tak. Gugup ulun masuk. Eh, napa banyak banar urangnya yo? Kada apa-apa lah kasih. Kenapa pina kadap hari ini? Kenapa pina kadap nih? Eh, eh, eh. Kenapa pina kadap abahnya? Eh, abahnya. Eh, umanya. Eh, beb. Abahnya. Eh, lain. Eh, kenapa ngini urangnya? Kada ingat kah? Dipacul kacamata. Eh, nah. Abahnya sini dulu. Coba mundur sini. Apa tadi? Kita berjalan nang kayak ini. Ya. Tuh, dua, tiga. Satu, dua, satu, dua, satu, dua. Tembilahan Fashion Week. Eh, Lapah. Apa? Hadang ni nang laki ulun nang mana yu lah? Ini laki pian nang terakhir. Nang terakhir, yakin lah terakhir. Laki ulun nang kadua ngini. Laki ulun nang pertama tuh ngarannya Syukur. Meninggal sudah sidin. Kada kawa ulun amun taganang sidin tuh. Begitu sulit lupakan Syukur, karena Syukur sangat baik. Begitu susah cari gantinya. Sakalinya dapat nang kaya ini. Sidin ini dapat di bawah pohon rambai. Eh, jangan salah penonton lah. Ulun bakelahi lawan biawak gara-gara marabutakan bini ulun ngini. Harat, ih, ada urang bakalahi lawan buhaya. Kenapa lawan biawak? Turun level ulun nih. Eh, biawak gin syukur. Buhaya keganasan. Ingatakanlah, ini hanyar laki kedua. Balum nang terakhir lagi. Sidin ini penonton lah, pelihatnya aja tuha. Sebujurnya seumuran aja lawan ulun, tapi tuha dalam parut. Adalah kisah nang tuha dalam parut, ya sidin nih. Hati-hati ketulahan. Nah, salim dulu. Nah, mencium lo ke tangan. Sidin nih anum 10 tahun daripada ulun. Tapi pang, tetap ai ulun kada kawa mencium bau surga kena ketulahan lawan laki. Sini lah, tangannya mana? Nah. Mah. Sudah namanya ai. Eh. Coba amun habis makan acan tuh babasuh tangan abahnya ai. Eh. Lain acan, lain ini daging. Eh, sudah, kelelawasan. Iya, makanya itu. Nah, kaya anggit kita ha panggung nih. Ulun kada handak bulik pang pada Tambilahan nih. Mana yu lah tadi? Nang mana, nang mana? Nah, itu nah uma ulun tadi. Mana? Anu, makasih malah tadi Mama Peri sudah menjamu kami di rumahnya. Amun ada nang kita ganganan. Kenapa? Hah? Kan kah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalakan, ngaran ulun Aluh Kaciput. Tapi amun buhan pian handak akrab lawan ulun nah, kiau aja ulun tuh sayang. Jadi bila di jalan nih, melihat ulun lo bejalan ke pasar, bakenjot nih acil, kiau aja sayang, cangang tuh ulun kena. Daripada pian ngalih ya lo, mangiau-ngiau, loh, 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 kira urang gangan waluh ulun kena. Nah, ulun di kerajaan ini terpangkat sebagai inang. Nah, pian handak tahu lah kisahnya. Ulun ni pian didatangkan khususan dari ibu kota. Ulun kira lo telepon, "Halo, assalamualaikum. Anu, kawakah kena main mamanda aja?" Basilah lo ditelepon dari Jakarta nih. Ih, dari Jakarta. Ulun kira jadi permaisuri. Wah, himung sudah, baju bagirap-girap nih pacangannya nih. Sakalinya sampai sini tetap ai jadi inang, jadi pembantu. Ih, sia-sia banar mendatangkan ulun. Untung jua main. Apanya untung? Eh, udah gin lah. Dadah. Bila kangen lawan ulun kiau aja sayang. Eh, besti-besti bakumpulan sini woi. Besti-besti unda. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan lawas-lawas. Nah, masuk. Ya. Tuh tawa tarus nih. Adam, Inang. Kenapa? Adam, Inang. Adam, Inang masuk. Ya. Ulun tadi membawa kamera padahal kada ingat bakodakan ya. Anu, ini Sultan ai lah, talambat ulun. Kenapa jadi talambat ikam? Pertama nih lah, pian datang bedahulu. Nang kadua, pian, eh, kita datang tadudi daripada sidin. Ha. Nang ketiga, tadi ulun ke sini, tapi kadada urang sunyi. Bebulik pulang ulun ke hotel. Uh, harat banar nih bebulik. Amun urang kadada di sini basasapu dulu, jangan bebulik. Eh, urang sunyi bapa ulun di sini. Ayu ja dahulu. Inggih. Baistirahat dulu di tempat. Inggih, inggih, inggih. Ayo baistirahat ja sidin. Ayo kita bulikan abahnya, ngantuk mata sudah nih. Di mana pulang? Oh ya. Nah, nah. Langsung turun. Ananda Sultan. Ya. Pian ulun lihat sementara ini pina ada pikiran nih tentang banua kita nih. Ada apa pian jadi banyak pikiran? Ya itu pang macam-macam pemikirannya. Karena apa namanya, Nang mandangar habar Walanda tu kah? Iya. Nang nikah tu kah? Nikah nang Walanda nitu nah, mahaur banar. Kada kakaruan tampuh. Nah, kaya apa pemikiran Ayanda Wajir? Ini nang tahu Perdana Menteri nih. Oh, oh. Ayo. Ayanda Perdana Menteri. Daulat Paduka Sultan. Laporan ikam. Jadi menurut tilik sandi kerajaan, mata-mata kerajaan Paduka Sultan, bubuhan Nika tu handak bebulik pulang, handak menjajah banua kita. Inya menggandeng bubuhan sekutu Paduka Sultan ai. Lawan pulang yang dibawainya tu bubuhan Walanda-Walanda hirang atawa bubuhan pribumi yang dulu pernah begawi lawan Walanda. Dibawainya begabung pulang Paduka Sultan ai. Nang kaya itu kalo Panglima Perang. Betul. Hamba jua daulat Paduka Sultan. Mohon maaf. Mohon izin untuk maju ke hadapan. Hamba jua mendengar tentang situasi nang kaya ini. Hamba jua sudah mengumpulkan seluruh organisasi kelaskaran, organisasi rakyat bersenjata dalam suatu perkumpulan yang bernama Gerakan Alam Roh. Di bawah kendali Divisi 4 Pertahanan Kalimantan, ARI Pertahanan Kalimantan yang dipimpin oleh Gubernur Tentara Hasan Basri. Daulat Paduka Sultan. Terima kasih laporan ikam. Mangkubumi, Bang. Maaf, ampun Paduka Sultan. Silakan. Pihak kerajaan sudah menyiapakan sebuah markas wan pergerakan yang dinamakan Alam Roh tadi. Jadi Alam Roh ini ibarat alam gaib Paduka Sultan ai. Jadi markas wan pergerakannya tu kada kawa dilihat lawan panca indra. Kada diketahui kiapa pergerakannya, siapa aja anggotanya. Jadi Alam Roh ini digunakan gasan wadah latihan perang, gasan menyusun strategi mengusir penjajah Walanda dari tanah bumi kita. Terima kasih Paduka Sultan. Demikian, luar biasa. Menurut pendapat kalian seberataan, pergerakan, perjuangan yang dilaksanakan oleh tentara kita, pasukan kita, mengusir penjajah itu kada hanya bisikan fisik aja, bisikan perjuangan yang biasa-biasa saja, tetapi harus kita niati dengan niat yang batin. Berarti bamuamalah lawan bajikir. Demikian menurut pendapatku. Ananda Sultan, kita ini jangan sampai dijajah kembali. Itu aja keputusannya. Ya. Jadi kita ini perlu menyusun strategi bagaimana menghadapi Walanda nang handak menjajah kita. Kita ini kasihan lawan Pangeran Antasari yang menggelorakan perjuangan dari dulu. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Haram menyerah, wajar sampai kaputing. Bagarak. Baik, pian baistirahat aja. Kelihatan pina uyuh banar sudah nih. Ayo. Ayo, Permaisuri dan Neng. Inggih. Hadapan pertama, hadapan kedua, siap-siap berjaga. Lah. Hei. Ya kalu abahnya ni, kita pulang nang disuruh urang. Bari supan. Eh, melihatlah tadi pian di jalan. Abah. Membari supan. Kenapa? Siapa supan? Pian. Ah, kenapa? Membari supan aja. Ih. Ulun dangar pian mandi bola di situ, Bapak. Eh, di mana mandi bola? Situ. Oh, ulun ja maunjun di ujung sana. Ya, siapa mandi bola dah iwak. Nah, nang bamagnet tuh. Berarti limbah habis maunjun mandi bola tuh. Ih, kita kan anu disuruh bejalanan nih melihat-lihat pasar nah. Keadaan pasar nih kayak apa ya lo? Apa-apa aja. Kan ini lagi ada buhan penjajah kalo. Oh. Tapi umanya lah dilihatnya aman aja pang. Aman aja, pokoknya bila kita ada nih aman. Ada Walanda aja, rasa kada terlihat. Kada ai, apa bubuhan Walanda ngitu. Nang hidungnya nang mancung kayak itu. Hei. Beh. Mandirakan Belanda, Belanda napa nih? Wih, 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 kegeeran, wih. Siapa memandirakan Belanda? Kami memandirakan nang ka Kulanda. Oh. Kada usah parak-parak, kita kada level. Ih, kada level. Dia pikir dia yang paling hebat. Nah, yang kakak ini pang, ya lo, pulang kampung kayak ini nah. Pina marigat. Marigat. Nyawa marigat. Coba kayak kami lihat nih penonton, bawa senjata. Ini apa baju pina? Eh, jar siapa itu membawa senjata? Unda mau mikrofon. Para penonton. Mikrofon dibanggakan. Lihat nih. Coba lihat. Senjata nyawa nungkai di mana? Nungkai di situ. Awak kurus karing hidup di kerajaan teh. Kada nang beisinya awak. Kami jaga body lah, maaf. Nyawa kada menonton film. Kada menonton film. Nah, nonton film nih. Papadah orang Belanda. Orang Belanda tuh nah sterik. Hei. Makanya nonton film Korea. Nah. Ini bukah tadahulu kita pada bagiannya bukah ya lo. Ih, kada tahu ah film Korea. Korea nih aspal Korea. Korea, nah. Korea. Atau lem Korea. Iya, tabarikit. Lucu, lucu, lucu lo, lucu. Eh, apa buhannya ke sini? Kami ke sini handak menyambati buhan ikam pang. Kerajaan yang udik. Coba kayak kami nah, style bagus. Iya, nyamannya. Oi, waninya. Iya deh, dah, bejauh sana. Awak bau minyak gas. Ih. Eh, Maya jangan jauh-jauh sini. Ih, awak bau minyak gas bagian ini. Jangan pina banyak padah. Eh, tolong, tolong. Eh, eh, nah. Wah, ikam kira kami wani lah? Kami kan kada wani. Wah. Waninya lawan kawan aja. Eh, Mat, Mat. Amat lawan si Ijum jadi urang Balanda. Oh, Amat kah? Amat lawan Ijum. Ini Ijum. Amat. Jangan tapi tunjuk-tunjuk. Kada menunjuk. Amat ini. Amat. Kada ingat. Amat. Nang baingusan dahulu. Amat nang amat banyak di langit nang biru. Ini apa? Apa, apa, apa? Anak bapak. Kami ke sini tuh handak baagak banar ai bahwa kami ini sudah sukses nah umpat Belanda nih. Oh, sukses ja umpat Belanda. Pengkhianat nih. Umpat kerajaan pang lihat teh bawa pedang. Wah, overdome nih, overdome nih. Overdome, kada usah bisa bahasa Belanda. Senjata nyawa itu palsu, itu mainan. Ini asli. Coba, coba, Pak, coba. Coba. Nah. Asli sekalinya. Nah, mengalihi kita aja mengubur, ya kalo? Adang, adang, adang. Asli kah? Asli. Nah, dua korban memberi mual. Biar aja sudah. Iya, ya, apa unda menjulung? Unda menjulung. Siapa? Ya, Kita baapa jua, kami ini tahan senjata. Ya, masuk kalo. Eh, palsu. Oh, menakuti kami. Hakun dibunguli Walanda. Hakun. Nang kaya ini aja. Amun bubuhan ikam bujur-bujur umpat Walanda, nih julung. Dari Paduka Sultan, surat gasan Walanda. Siapa tuh? Siapa? Julung matai, eh, Mat. Amat nih nganga-nganga. Dasar ngini jadi Belanda ketimbang buhan Belanda ini ketujuh. Bejauh sana, bejauh sana. Bejauh sana, bejauh sana, awak bau minyak gas nih. Ingat, eh, pistol mainan jangan dibawa-bawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, mana, ke mana? Besti. Eh, yang ini. Buhan, ikut dulu. Ih, biar aja nih. Kami bulikan jua kah? Indah bulik, Indah bulik, Indah bulik, Indah bulik, Indah bulik. Ah, alah. Lihat. Lihati nang kaya itu teh. Awak kurus karing, baju pina. Coba kaya kami nah, style nah, bagus, bersepatu pulang kaya apa, Pak? Kaya apa, Bu? Ayo ja, kami handak mendatangi kolonel kami dulu. Yuk. Ini, Bang. Sudah, sudah, kelawasan manggah. Manggawi banar lah tukang pemusik nih. Ih. Hei, Opas dua. Siap, Opas satu. Kita sudah sampai di Keresidenan Borneo Selatan. Seperti apa kalau kita memperkenalkan diri? Bubur bajanar walai. Oh, wait, wait, wait. What this is bubur bajanar? Bubur bajanar tu artinya bujur banar. Ikam ni pina mangalihi jua bahasa Balanda jua. Urang misalnya bahasa Balanda tu amun ada kolonel ja. Amun kadada, kada usah gin babahasa kaya itu. Mangalihi jar. Ikam ni, kita ni nah, bagawi wadah Balanda. Jadi dari segi pakaian, bicara itu harus maumpati gaya-gaya Belanda. Ih, ih, jurang mun ada tuan kontroler jua. Ikam kada melihat kah? Nang lewat-lewat tadi babaju baselawar nang kaya kita nih, itu mata-mata kolonel. Oh, iya kah? Ih, mata-mata. Ma, oh, wayahini kita bahasa Walanda aja. Nah, aku handak perkenalan diri dulu lah. Iya. Duduk sini. Sini. Perkenalkan, nama ek Pucuk Kaladi. Ulun biasanya amun di Banjar dikiau Sayuti. Nah, ek punya kehebatan. Kalau ek lihat itu jamban-jamban, ek potong-potong itu talinya sampai jamban itu larut-larut. Oh, jadi ikam kah yang menatak jambanku samalam? Aku samalam turun bahira ke jamban. Turunnya tu di ujung Kelayan sana, Banjarmasin. Timbul larut ke Tembilahan sini. Iya kah? Nah, kaina ikam cubai lagi babuat di jamban Tambilahan. Kalau pina larut ke Banjar pulang. Jauhnya arusnya, nyata ke Bontang sana. Ayo, ikam perkenalan pulang. Iya. Ngaranku Amat. Tapi nang ngaran aku ni umpat Walanda jua, aku ni ada jua ngaran Walandanya. Jadi ngaran Walandaku ni Pandermat. Apa itu Pandermat? Nah, Pandermat tu kapanjangan dari pandernya tu maambil bahasa Walanda, mat tu ngaran hujungku. Jadi dibaca Pandermat. Mantap ikam. He. Keahlianku ni kada jua pang harat. Tapi amun sakali ku baucap, Bah, pacangan tabalah dunia. Baucap apa tuh? Coba ya, pang. Juk jurujuk, lit tulalit. Sakali ku tunjuk, langsung tasumbalit. Sabar, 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 sabar. Parak ini tasumbalit bujuran. Hei, kada usah jua yang Dasar harat ikam lah. Di mana belajar semalam? Wah, kada tahu kah? Aku semalam tuh di Kalayan pang. Jadi di Kalayan tuh terkenal dari batapanya, dari bagigintasan ladingnya. Harat tuh pang di sana tuh. Ayo ja amun nang kaya itu. Nang kaya apa amun kita manyiapakan ruangan gasan rapat sore ini? Nah, bujur. Karena ku dangar-dangar tadi ada ma-WA, tuan kontroler ni jar handak datang. Amun kita ni balambat-lambat, sangit sidin kada siap kaya ini nah. Bujur jua. Tapi sebelum kita manyiapakan, kita sambil latihan baris berbaris nang kaya apa? Nah, bujur. Ikam aba-aba. Nah, nyuruh yang anu maaba-aba nang tatuha pada aku ni nah. Aku rancak dah memberi contoh ke ikam. Ikam pulang. Ayo ja, nang ngaran junior ni lah. Paksa ai. Sadi tagap. Maju. Mara. Sudah, sudah. Good night, Tambilahan. Or selamat malam, Tambilahan. Ik Kolonel Pander Terus. Terpangkat sebagai kontroler di Keresidenan Borneo Selatan. Ik diperintahkan oleh asisten residen untuk periksa pekerjaan Opas 1 dan Opas 2 juga. Kamera sekali. Ada lebih baik, ik langsung periksa itu pekerjaan Opas 1 dan Opas 2 juga. Opas 1 and Opas 2 juga. Open the door. Siap. Hei, kurang serempak. Ulang. Opas 1 and Opas 2 juga. Mana kontroler kita? Ada yang melihat kontroler kah? Kontroler. Opas 1 and Opas 2 juga. Siap. Itu tadi ilmu menghilang dari kontroler. Open the door. Ik lihat tadi kamu orang berdua kurang serempak baris berbaris. Kita malu sama Dandim. Ada lebih baik kamu ajarkan itu baris berbaris, tapi dengan kode. Kalau ik bilang, "Eh," berarti angkat kaki satu. Kalau ik bilang, "Ek, ek," berarti turun kaki. Kalau ik bilang, "Ek, ek, ek," berarti jalan di tempat. Oke? Bisa menyimak? Siap. Siap. Oke, kita praktek. Maju ke depan. Ik. Angkat kaki, bodoh. Ik. Ini memang pribumi, emang susah diatur. Sekali lagi salah, ik turunkan jadi kamura. Tunggu, Kontroler. Saya boleh minta ngulang, ulang. Contoh, Kontroler, contoh. Ini contoh. Contoh. Ik. Ik, ik. Oh, kamu orang mau mengerjain kontroler. Besok kamu orang potong gaji satu gulden. Siap, maaf, Kontroler. Ik. Ik, ik. Ik, ik, ik. Good. Sekarang stop. Ik bilang, ik. Nah, musiknya agak lebih dundang, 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 dundang. Ya, itu bagus. Eh, kamu orang aman bisa? Dan ngalihnya te warik saikung ini. Dasar warik gitu, warik, warik dahan. Eh, kamu orang ngomong apa tadi? Ik dengar. Kamu ngomong warik. Warik itu tampan, Kontroler tuh. Warik itu tampan. Iya, iya, tampan, tampan. Oh, oh, oh. Eh, itu bagusnya buat ik. Ik warik. Ik warik, yes. Good. You warik, good. Good, warik. Good. Berarti ini warik mau kasih aba-aba. Oh. Coba. Ik. Ik warik. Hai. Ini warik juga bisa kerjain orang. Warik bari aba-aba. Stop. Sampai ik jemput itu tuan asisten, kamu orang tetap di sini. Musik. Mami. Iya, Papi. Kontroler and Mayor. Oh, siap, Asisten. Kita sudah sampai di pintu gerbang keresidenan kita. Bagaimana, apa kita bisa langsung masuk, Mami? Langsung saja, Papi. Oh, kalau untuk masuk-masuk yang lain itu nanti, Mami. Opas satu and opas dua. Siap. Eh, sebentar, Tuan Herman. Kenapa kamu orang itu? Ini kaki lagi kena hukuman. Oh. Kami dihukum warik. Eh, ik warik. Apa itu warik? Tampan, handsome, handsome. Eh, jangan. Kalau ada asisten, ik jangan dibilang warik. Ik kalah tampan sama Tuan Holman. Oh. Jadi Tuan Holman yang warik. Yes, harus dapat juga gelar. Kamu orang berdua jangan bikin saya malu di depan orang-orang Tembilahan. Kalau kontroler dibilang warik, dia tampan artinya, berarti ik raja warik. Iya. Warik bamban. Warik bamban? Yes. Itu artinya? Tampan sekali. Wah, ik warik bamban. Kalau mereka, ik warik bamban. Apa kamu, saya ngomong, ngomong-ngomong juga. Eh, maaf. Kenapa, Mayau? Kalau mereka dapat, ik apa? Kamu bangkui. Bangkui. Iya. Eh, bangkui itu apa? Bangkui apa itu? Ah, itu Bapak Sayuti kemarin itu bangkui itu handsome, handsome. Handsome, handsome. Oh, berarti ik bangkui. Bangkui. Warik. Warik bamban, bangkui. Ik suka, ik suka. Ai, suka, ik suka juga. Apa? Opas satu, opas dua. Tegap. Siap. Buka ini pintu keresidenan, karena ik seorang asisten residen akan memasuki balai persidangan. Siap. Ah, sebentar. Mami. Iya, Pipa. Eh, Papi. Papi, kok Pipa? Tolong lepas Mami. Kenapa ini Mami? Seperti berikit sekali ini Mami. Maaf, Papi. Mami gak bisa jauh-jauh dari Papi. Oh, so sweet. Hai, Mayor, itu istri keberapa Tuan Asisten Residen? Ah, sepertinya ik juga baru itu lihat istri. Ini baru dapat di Tambilahan apa di Banjar? Ah, sepertinya baru dapat di Tambilahan. Oh. Lepas Mami sebentar. Apa? Oh. Saya tadi dengar bisik-bisik ini istri keberapa? Iya, Tuan Horman. Ik minta maaf. Itu istri yang mana? Ah, kamu orang jangan buka-buka itu rahasia di depan orang Tembilahan. Ik ini meskipun menjajah ini Borneo di kerajaan Banjar, tapi ik suka dengan pepatah, istilah-istilah orang Banjar. Apa itu? Eh, Mami. Hei, kamu orang. Hei, oh, pas, ayo. Saya mau ngomong. Oh, iya. Kamu berani, siap, main belakang. Bagaimana tadi pepatah orang Banjar? Ini jangan tanya ini istri keberapa-keberapa, karena ik punya teman itu, Bang Madi Japun. Madi Japun? Ah, ya, itu kasih ilmu. Katanya, kalau bini satu itu wajar. Wajar. Bini dua itu belajar. Belajar. Bini tiga kurang ajar. Oh, pasti. Lebih dari tiga itu berarti urang Banjar. Urang Banjar. Papi? Iya, Mami. Apa kata Papi tadi? Oh, kata ik Mami ini Papi sekuat tenaga untuk merebut Mami dari itu incaran-incaran pemuda-pemuda itu, Inlander. Ya, ya, inlander, insinyur-insinyur Belanda. Banyak yang memperebutkan Mami. Tapi ik yang berhasil mendapatkan Mami. Iya. Karena ik seorang warik bamban. Warik bamban. Bagaimana, Mami? Ik sangat senang. Oh ya, sebelumnya ik ingin bertanya. Itu boleh tahu namanya siapa? Apa Siti Nurjana? Oh, bukan. Nama Mami siapa? Ik lupa, ik kebanyakan. Nama Mami? Iya, Mami. Maria van Rotet. Maria Pon? Rotet. Rotet. Iya, oh, Papi. Maria Pan Rotet. Maria Pan Rotet. Maria Pan Rotet. Apa rotet itu, yang rotet? Roh? Rotet. Rotet. Ah. Berarti itu suka kentut. Oh. Tet, tet. Oh, tet, tet. Oh, rotet. Ini Maria Pan Rotet, tapi bukan rotet bahasa Banjar, tapi kita punya itu, marga Rotet. Oh, marga. Oh. Marga terkenal di Belanda, di Holland. Oh, Pan Rotet. Oh, Pan Rotet. Oh, yes, yes, yes. Sebelum ik membuka ini persidangan dari Keresidenan Borneo Selatan, ik ingin bertanya kepada inlander, pribumi yang sudah bekerja dengan kita, bagaimana Opas satu dan Opas dua bekerja di ini Keresidenan bersama kita orang-orang Walanda, apa senang? Senang banar, Tuan Asisten. Kamu orang? Siap, senang banar. Ya. Kamu orang tadi bilang senang banar, Tuan Asisten. Itu akan dapat hukuman. Karena Tuan Asisten itu sudah dapat gelar Warik Bamban. Ulang sekali lagi. Siap, siap. Ulang pertanyaannya, Tuan. Kamu orang berdua senang ikut beta, ik punya diri? Siap. Siap. Kami senang sekali, Warik. Itu saya Warik. Itu Warik Bamban. Kalian senang bekerja bersama ik? Siap. Senang sekali, Warik Bamban. Ik Warik Bamban. Kontroler, siap. Mayor. Siap. Bagaimana ini inlander tidak senang karena kita kasih dia uang yang banyak, kita kasih makanan-makanan yang bergizi, seperti itu susu, keju, roti, and iwak karing batanam. Iwak karing itu yang paling hebat. Itu paling enak. Baik. Senang hati ik dihayap oleh seluruh aparatku sekalian dan Mami tersayang. Karena itu, ik akan buka keramaian. Apa rasa kalian? Boleh ik mengatakan, umanya lah kababungasan. Katakan. Iklah nang mangatakan. Mami. Iya, Papi. Ik manggah, Mami. Apa manggah, Papi? Ngos-ngosan, Mami. Bagaimana suara Papi, Mami? Good. Seperti suara siapa, Mami? Seperti suara Suara siapa? Ariel Noah, Papi. Ariel Noah? Iya. Itu siapa? Ik tidak kenal. Ik kenalnya itu pentolan itu dari grup Soneta Group. Siapa, Papi? Bang Haji Rhoma Irama. Aparat sekalian. Daulat. Setelah ik membuka keramaian, ik akan membuka sidang kerajaan keresidenan dari Borneo Selatan ini. Karena tadi ik lupa memperkenalkan diri, mungkin supaya kenal semua, karena tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Tak cinta akhirnya tidak, itu ada ratik kelambu. Itu bercinta, Tuan. Ah, itu maksudnya. Salah. Ha, Jan Peter Holman tersebut ik punya diri. Menjabat sebagai wakil residen di keresidenan Borneo Selatan ini. Bagaimana seorang mayor? Siap, asisten. Ada benar sekali. Perkenalkan, nama ik Kolonel Muller. Ik di sini sebagai wakil teritorial komandan di Borneo Selatan ini. Oh, jadi kolonel? Yes, kolonel. Berarti saya salah sebut tadi, mayor. Iya, kolonel. Maaf. Biasa, di Nederland itu naik pangkat dalam 1 jam bisa tiga kali. Oh, terserah. Ik suka-suka diri ya. Iya. Yes. Ik terkenal gagah berani, selalu itu berhasil menancapkan kuku-kuku penjajahan di bumi pertiwi, apalagi di Borneo Selatan ini. Dan ik itu pandai itu merampas harta rakyat, dan ik juga pandai itu menerapkan pajak. Pajak bumi, bangunan, apalagi kalau itu orang bawa kambing, itu pajak juga. Betul, betul. Bagaimana seorang kontroler? Ai, betul sekali, Tuan Holman. Ik selalu tunduk dan patuh terhadap perintah Tuan Holman. Terima kasih seorang kontroler, dan ik juga sebagai asisten residen itu banyak mendapat penghargaan dari Ratu Wilhelmina. Dan ik ditarik kembali setelah itu kompeni itu ditarik ke Nederland, ik disertakan lagi beserta pasukan sekutu untuk kembali kita menancapkan kuku-kuku penjajahan di bumi Borneo Selatan ini. Bagaimana, Mami? Setuju, Mami? Setuju, Papi. Nah, karena Mami ini ketuju makan, makan ini urang Banjar, itu tadi iwak garih betanak, undang papai, iwak wadi, iwak samu. Makanya, ik bawa dia kembali ini ke Borneo Selatan. Baik, untuk tidak berpanjang lebar, ik ingin laporan dari mayor atau kontroler. Permisi, asisten. Silakan. Untuk laporan yang berada di Borneo Selatan ini, berdasarkan tugas ik di sini, memberantas para gerombolan-gerombolan yang bersenjata yang bikin onar di Borneo Selatan ini, sepertinya para Opas 1 and Opas 2 yang turun ke lapangan mencek keamanan Borneo Selatan sepertinya mendapat suatu berita. Opas 1 atau Opas 2, ada informasi terbaru yang update? Kasih lapor kepada ik punya diri. Siap. Ini, Tuan, ada surat dari gerombolan-gerombolan dan saya tidak tahu isinya apa itu, Tuan. Ah! Ini tugas dari seorang kontroler untuk membacakan. Karena ik mata ik agak kau-kau. Agak kau-kau. Oh. Silahkan baca. Sebentar, ini agak kau-kau juga. Ini surat dari pribumi, Tuan. Dari pribumi, dari mana? Ini karena tulisannya pengkor-pengkor. Pasukan Tuan sedang melakukan perbuatan teror. Waktu ini menganiaya penduduk laki perempuan di hulu sungai tanpa membedakan orang yang sudah jompo dan anak-anak. Heh, itu memang pekerjaan saya. Iya. Bagus. Good, good. Perbuatan ini sangat banyak dan kami banyak menerima permintaan untuk membalas perbuatan tersebut dengan teror pula. Overdose. Overdose? Dia mau balas. Sehingga terjadilah perbuatan yang tidak bertanggung jawab, seperti perbuatan orang-orang Belanda di perkebunan di Danau Salak dan Panyiuran. Oleh karena itu, kepada orang Belanda, itu berarti kita. Kita. Kita Belanda. Kita, kita, Walanda. Supaya hati-hati pada malam hari. Oh, ini akan mengganggu kolonel beserta Mami. Dia ancam malam hari. Makanya kolonel pakai celana kalau malam hari. Oh. Dilarang berkumpul di tempat perlindungan bersenjata, terutama bagian kota yang belum dikuasai oleh pemerintahan kami. Banjarmasin, markas besar Alam Roh. Tertanda P. Arya and Mayor. P. Arya? P. Arya. Hah, ik banyak mendengar itu info-info tentang alam roh. Ik banyak terkecoh itu tentang alam roh. Menurut cerita turun-temurun itu, alam roh daerah yang susah ditembus dengan kasat mata. Dan pasukan-pasukan Inlander, pribumi itu menyusun kekuatan lewat alam roh. Ai. Jadi ini bagaimana seorang kontroler, seorang mayor? Ah, geduldik, Menir, sabar. Kita jangan gegabah menghadapi para gerombolan rebel-rebel dari pribumi itu. Mereka saat ini telah bikin kacau kita punya pemerintahan, baik secara politik, ekonomi, ataupun keamanan. Sabar. Rest up, rest up, Menir. Apa itu rest up? Sabar. Oh, sabar. Sakit barangnya. Ah, sakit barangnya. Ya, speed ja, speed ja. Ik dengar itu, yang gerakan-gerakan alam roh telah mengelola dan mempersatukan orang-orang di Borneo Selatan. Oper do. Oper domeh atau oper ke kiri. Itu Harapan Satu lebih tahu itu perkembangan. Mana Harapan, Opas Satu? Harapan. Ai. Opas. Opas Satu, kamu punya solusi atau apa? Ini sangat mengganggu stabilitas. Karena ik pasti akan ditegur oleh Ratu Wilhelmina kalau tidak berhasil kembali menancapkan susu, susu. Kuku. Kuku, kuku penjajahan. Ini cemoh, ini cemoh. Siap, Tuan Asisten. Tuan Warik. Eik sebut Warik Bamban. Sorry, sorry. Siap, asisten Tuan Warik Bamban. Senang ik diambung-ambung seperti itu. Nah, jadi buhannya itu sudah melumpuhkan Keresidenan Borneo Selatan ini. What? Habis itu memblokade pangan-pangan kita. Lawan jua menyerang asrama militer Tatas. Wah. Nang paling mengerikan tahu lah pian? Apa? Hantu. Lain. Buhannya. Muka kamu mengerikan. Muka pian kaya warik jua. Eh, Warik Bamban. Lawan buhannya tuh sudah menyerang kediaman Delman, Delman. Oi, itu Delman. Ada kuda, ada kuda. Itu orang kita. Oh, Delman. Presiden Delman. Bukan Delman, Delman. Delman. Oh, apa dong sih? Ya, itu Delman. Lawan Tropen, Tropen. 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 Kenapa Tropen? Diserang juga. Diserang juga. Itu yang di Pekapuran. Di Pekapuran. Itu aja ulun, Tuan Asisten. Oh, perdom sih. Mestinya kita yang mengembargo mereka, bukan mereka yang mengembargo kita. Dan mereka berani itu sudah maulah itu camuh-camuh itu teritorial kita. Kalau begitu, ik akan perintahkan itu kepada seluruh bala tentara untuk menyerang itu kerajaan. Sabar, sabar. Tidak bisa sabar lagi. Ini sangat mengganggu stabilitas keresidenan kita. Ada apa, Pas Dua? Siap. Lapor, Tuan. Kamu orang jangan gugup. Jadi, Tuan, mereka telah menyerang ke seluruh kota Banjarmasin sampai pelosok-pelosoknya, Tuan. Jadi, Siap, siap. Kenapa kamu orang gugup? Tidak, Tuan. Terangkan. Jadi terang terus. Jadi terang, terang, terang apa, Tuan? Apa terang? Apa ini? Terang. Oper dong. Terang, terang. Ya, siap. Jadi mereka telah menyerang markas militer di Pekapuran, Tuan. Dan bukan begitu aja, Tuan. Mereka telah menyerang asrama Kompi Konil 10 di Kelayan, Tuan. Oh, itu Kompi Kenil, bukan Konil. Kenil. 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 Benar begitu, Tuan. Kalau begitu kita serang saja. Bagaimana seorang kontroler dan mayor? Geduldig, Meneer. Sabar. Apa lagi akal kita? Sabar. Wi julen motten onderhandelen, Tuan. Eh, speak it, kai. Yes. Ich lebih deh. Goed gullit, Van Basten. Kita rundingkan dulu dengan pihak kerajaan mereka dulu. Ah, ik bosan-bosan runding-runding, nggak ada hasil. Mami bisa itu kasih sabar tuannya, supaya jangan terlalu keras. Ik sudah marah sekali kau begini. Papi. Iya, Mami. Kenapa, Ke sini. Mami? Sini, Mami. Supaya terlihat. Mami. Sabar, Papi, sabar. Ya, kenapa, Mami? Kita itu harus mengedepankan musyawarah, Papi. Oh, musyawarah, mufakat. Iya, Papi. Sabar, sabar. Terima kasih, Mami. Bagaimana? Baik, ik memang emosi. Ik tidak bisa mendengar kita dilecehkan oleh kaum pribumi. Tapi kalau Mami yang membujuki, itu, ik lamah lintuhut, Pak. Lamah lintuhut. Memang hanya perempuan yang bisa lamah-lamah itu punya lelaki. Ya, bisa mengeraskan dan melemahkan. Terima kasih, Mami. Tidak salah ik mengambil Mami sebagai pendamping Papi. Baik, kalau begitu. Eh, sebentar. Kita langsung ke kerajaan. Ya, kalau begitu ik putuskan untuk kita langsung itu ke kerajaan Inlander untuk berunding. Siap. Ayo, Mami. Mami. Eh, ditinggal Mami, jangan ikut berunding. Mami ditinggal saja. Nanti Mami agak, nanti tersenggol-senggol orang ya. Papi cemburu. Ayo, Mami, seluruh aparat, mari kita langsung ke Kerajaan Banjaran Sari. Menurut infonya di sana, kita akan melakukan perundingan. Siap. Good dan. Ayo, Mami. Ampun maaf, Paduka Sultan. Surat sudah kami sampaikan dan setumat lagi bubuhan Walanda handak datang ke sini. Nang kaya itu, Paduka Sultan. Hati-hati kau punya penjagaan. Daulat, Paduka Sultan. Ah, masih jauh, Kontoroler? Eh, sudah dekat. Oh. Ini di depan sudah ada bau-bau amis pribumi. Wah, bau amis pribumi karena makanan mereka itu tidak enak. Selalu sambal acan. Ah, sambal acan. Ah, mari kita masuk, seorang Kontoroler. Eik akan izin dulu. Silakan, Kontoroler. Eh, kamu orang Dongo satu and orang Dongo dua. Oh, Tuan Dongo-Dongo. Eh, salah. Ini adalah Kolonel Warik and Asisten Warik Bamban mau ketemu sama Paduka Sultan. Ah, amun nang kaya itu, ikam lapurakan ke dalam, aku menjaga bubuhannya nih. Lah, bahwa bubuhan Walanda datang. Siap. Daulat Paduka Sultan, di luar sudah ada Kolonel Warik lawan Asisten Warik Bamban. Nang kayapa tuh? Walanda, Paduka ai. Walanda. Nya memang musuh lawas kita ini. Suruh masuk. Hati-hati kau punya penjagaan. Daulat Paduka Sultan. Oh. Guten Morgen, Paduka Sultan Banjaran Sari. Padahakan kada usah bahasa Belanda tuh, Kak. Kami kada mengerti. Kada mengerti. Bubuhan nang hantu beranak. Warik Bamban tuh. Tuan Holman, kita kasih salam kejujuran kita. Maksud kami, selamat bertemu. Salam hormat dari kami. Salam kejujuran. Sebentar, Paduka. Ya. Karena ini masalah keamanan dan pemerintahan, ya, kita serahkan saja dengan Panglima dan Perdana Menteri. Ya, silakan. Daulat Paduka. Tuan-tuan, warik-warik bamban, warik-warik bakantan. Apa tujuan? Terima kasih, selalu puji-pujian buat kita. Ya. Oh, bagus, sambutan mereka ternyata bagus kepada kita. Ya, warik tuan, warik bakantan. Oh, terima kasih. Ini apa tujuan handak ke sini? Apa tujuan? Ai, tujuannya jelas di Google Map adalah Kerajaan Banjaran Sari. Lapangan Gajah Mada. Maksud tujuan handak baapa? Ah, maksud kita bagus. Baik, good. Kita ingin berunding dengan Kerajaan Banjaran Sari agar itu tidak ada lagi timbak-timbakan dan itu tidak ada lagi ada dusta di antara kita. Mohon maaf, Paduka Sultan. Berunding. Mohon ampun, Panglima Perang. Silakan, Mangkubumi. Eh, Walanda. Kenapa? Ini mereka takutan. Muka pribumi ini memberi takutan. Ini paling angker muka pribumi. Angker. Eh, Walanda. Ikam tuh angker bagi buhan ikam karena aku sudah banyak mencincang buhan ikam. Ah, apa itu cincang? Apa itu cincang? Ku blender. Oh, eik kira cincang itu adalah cincang, cincang. Pakai bahasa kami, ikam didiam di sini, di mana langit, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Pakai bahasa kami. Ik manusia biasa itu tidak bisa itu menjunjung langit. Oh, bubuhannya dasar handak mencari hual tarus. Eh, Walanda, kami kada handak lagi istilah perundingan. Kadada burunding-rundingan. Ikam ingatlah, perjanjian perundingan Munggu Raya di Kandangan. Itu. Ingat. Ingat, ingat. Itu eik yang wakili. Justru bubuhan ikam, bubuhan ikam yang melanggarnya. Bubuhan ikam yang menindas rakyat, meneror rakyat. Eh, sebentar, Perdana Menteri. Ih, kalau eik melanggar, tinggal wasit kasih kartu kuning atau kartu merah. Masalahnya wasitnya Eh, Inang, ke pinggir. Biar kami selesaikan. Ini siapa ini? Harapan pertama atau kedua juga. Ini jagauan di sini. Hati-hati. Siapa? Oh, kada tahu. Coba kenalkan kami. Hei, Inang. Eh, kamu orang siapa? Kenapa jadi ulun? Kenapa yang ikam jagauan di sini? Hah? Ih. Nah, ya kalau banyak, eh. Ini jagoan. Ka pinggir, ka pinggir. Ini urusan kita. Ini jagoan. Jagauan. Badannya kecil seperti. Oh, jangan mandang awak. Seperti katiki. Katiki apa pampijit ini? Iya, pampijit, katiki sama. Harapan pertama tak kedua juga. Kepung. Hei. Woi, ada apa? Jadi kalian tidak ingin berunding? Sultan, bagaimana ini? Tidak ada perundingan. Kalian ingin berunding? Bubuhan ikam jadi buah aja gawian. Samunyaan kada suah ada nang ditepati. Samunyaan dilanggar perjanjian. Mungkuri dilanggar. Jadi maksudnya kalian melawan dengan kita? Tuan dengar. Presiden. Tetap melawan. Pasukan tuan-tuan sudah dikepung di luar. Minta oleh gara ayam roh. Panglima Perang, wahini kah? Tunggu. Tunggu sebentar. Tunggu sebentar. Hati-hati. Jangan macam-macam di Borneo Selatan ini. Apa ada orang bijak di kerajaan ini? Apa ada yang bijak di sini? Apa wajib? Tidak ada yang bijak lagi sudah. Kami sudah kada percaya lagi Belanda. Semuanya dusta semuanya. Sebentar, kontrol. Memang kita pengeramput. Kita ini dua orang lawan mereka itu, apalagi yang satu orang itu. Itu yang kayak pampijit itu berbahaya. Pampijit itu berbahaya kalau diigutnya, bebial-bial. Kalau begitu lebih baik kita bikin alasan yang lebih elegan, elegan, agar kita mundur, mundur. Oke, oke. Oke, kita mundur, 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 mundur. Kalau begitu, oke. Paduka Sultan, Assalamualaikum. Kami tidak ingin melakukan kekerasan-kekerasan sementara ini. Ik berdua akan mundur. Mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bajauh pada Borneo Selatan. Bajauh. Daulat Paduka Sultan. Ya. Semuanya sudah kami atasi. Wajir, silakan. Perjuangan belum selesai. Daulat Paduka Sultan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Waja sampai ka puting. Perang menyerah. Gawi manuntung. Bergerak. Terima kasih. Terima kasih. Ya, kami dari tim kesenian Kalimantan Selatan banyak-banyak mengucapkan terima kasih atas apresiasi bubuhan sampian sabarataan, bubuhan kula-kula nang ada di Tambilahan. Kami mohon maaf kalau ada kekurangan apa nang kami sampaiakan, perkataan maupun perbuatan. Mudah-mudahan kawa batamuan pulang di lain waktu. Akhirnya kami ucapkan pertama rebab, kedua babun, pertama maaf, kedua ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.